Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawan-kawan, hari ini kita mancing lagi kawan-kawan. Kita menggunakan joran tenggek. Spot ini kita baru nyobain, semoga ada hasil. Untuk umpan kita masih cari guys di sini ya, umpan cacing guys. Ya, terima kasih, dukung terus ya. Oh, yes. Mantap, mantap. Gede guys. Ya Allah. Luar biasa guys. Lumayan. Menjanjikan. Putus guys.